Öyle dünya yok ya, sen boş konuşuyorsun ya. Buraya bak, sen Vezikopya'ya gel de bir seferinde kontrol yaptırırsana. Pon pon eder vallahi canı hemen nereden geldiğini kontrolün. Buraya bak, götümüz ferah değil mi? Çek çek. Duba yok, bir yarrağım yok. Ben gidiyorum, yolundayım. Arkadaş beni durduruyor kafasına göre. Çek plakamını da çek. Bunu da çeksene. Komutan çek, bunu da çek. 156 jandarma. Bakacağız sonuca. Bakacağız. Hocalar nasıl kendiniz alıyorsunuz? Bu yapıda gitmişsin, bu belgeleri vermezsem anamı siksin, bakacağız. Bendeki daşya siz göreceğiniz yarın. Prosundan geldim, siz beni civarı sattınız herhalde. Benim amcam Vezikopya MHP Başkanı Turangaya. Bakacağız. Kimin daşya daha büyükmüş, jandarmanın mı Abdullah Aya'nın mı? Yasin dedi, 50 milyar Kolay gelsin Burak Bey. Alo. Karamin kağıdı düşüyor. Al şunu al. Alo. Sesim geliyor mu? Hadi abi ne yapıyorsun? Yap. Tamam, bir girebilir misin?